Velkomin í Gúrkutíð, þar sem við tökum óhrædd og stærstu fréttamálum liðina daga. Ég heiti Stefán Ingvar og er fréttastjóri og með mér í dag er blaðamaður af gamla skólanum sem skilur ekki hennan réttrúnað og vill bara drekka viskí í friði, Gunnlaug Jóna Rúnarsdóttir. Halló. Velkomin! Takk. Mjög gamla skólanum. Já. Rannsóknarblaðamaður með vini á háum stöðum og óvini á lágum stöðum, Ylva Ösp. Já. Ekki drepa mig. Nei. Og Marta Smarta, Stefán Gunnlaugur. Ég er nýja Marta Smarta. Ég tek við keflinu og húðinnar. Og við ætlum að byrja á fyrirsögnum. Það virkar þannig að ég les fyrir ykkur fyrirsögn og síðan þegar við tölum, síðan slæ ég á bjölluna og þá eigið þið að spinna. Og við verðum að spinna. Þið eigið. Sem þetta fólk. Ég veit það ekki. Nei, ég bara spyr. Ok. Ég bara spyr. Ég mun bara spinna. Það er það sem blaðamenn eiga að gera, þeir eru að spyrja spurninga. Heyrðu, ok. Flugmaður Icelandair, þetta er þess lágflug án leyfis, flugmaður Icelandair sem var að fljúga sitt síðasta flug fyrir eftirlaun, ákvað að fara í 100 metra lágflug yfir Heimaey og það gerði hann í leyfisleysi og nú hefur Icelandair kært hann til lögreglu yfir leikar. Sko, í fyrsta lagi, það er mynd sem fylgir þessari frétt. Mér finnst þetta að vera lægri en 100 metra. Já, þetta er mjög lágt. Ég veit ekki hvort það er bara ég. Mér finnst þetta að vera svona 30 metra lágflug eða eitthvað svoleiðis. En sko, ef maður má þetta ekki á síðasta deginu sínum, Hvenær má maður þetta hvenær má maður þá, sko? Einmitt. Það má aldrei neitt fljúga lágflug. En sko, að því að, sko, svo held ég að það hafi, sko, verið sagt eitthvað svona, þetta er alltaf gert. En svo á kæra, þannig að þetta er kannski aldrei gert. Nei. Þetta var kannski, en hann ákvaða bara. Já, hann hefur ákveðið það, sko. En kannski núna, hérðan í frá. Verður Verður þetta alltaf gert. Já. Einmitt. Ég hef allavega ekki séð svona lágt flug. Á svona stóri flugvél. Stóri flugvél. Nei. Þetta er bara alvöru Það flugvél. var alveg risastór flugvél. Já, þetta er bara Boeing 757 sko, þau voru að koma frá Frankfurt. Já, mér finnst æðislegt að hann hafi líka bara neytt farþegana með sér í þetta ævintýri, sko. Já. Já, nú fyrir við lækkum við 30 metra því að ég er bara að hætta. Sjáu þið hér ólstígu. Þið sjáuð inn á glugg. Já, hann er kannski bara að skoða staði í sínu lífi, sko. Líka fólk bara svona. En ég held að þetta sé hættulegt. Eða þú veist, þetta hlýtur að vera hættulegt. Ég myndi ímynda með Ég það. myndi ímynda mér það. Kælur. Já, eða kannski þess vegna sem hann er að hætta, hann er kannski ekki gamall, hann er kannski bara bilaður. Það gæti verið bilaður, sko. Ég er líka spá, af því að horfandi á þessa ljósmynd. Hvort það sé verið að freyma hann, að þetta er smá léleg ljósmynd. Já. Það Já, skilir þú þess að meinar. það hefði verið hægt að ná kannski betri mynd. Já, þetta er svona Bigfoot. Já, eitthvað, Sæti. er þetta flugvél? En sjáðu, ef maður pýr augun, þá er þetta smá bara eins og snjór í fjallinu. Eða klettinum, ég veit ekki hvað það heitir í. Ok. Já, Magnús. Nú gómuðum við aldeilis. Við náðum þér á myndband að fljúga yfir Vestmannaeyjabæ. Já. Við höfum heyrt sögursagnir að þú sérst að gera þetta. Hún gerir þetta alltaf. Ég Nú ger þetta vinnum við. alltaf og það er ótrúlegt að þið séu bara að góma mig núna. Ég er búin að vera að fljúga fyrir Icelandair í 30 ár. Ég er búin að fljúga þetta lágflug bara milli landa alltaf. Akkur er það að kæra mig núna? Við fengum loksins mynd. Við Þetta er fengum, myndin. hérna héraðs skopmyndateiknari er búinn að teikna flugvélina hérna yfir Vestmannaeyjum. Já, þetta er teiknu mynd. Hún er loksins búinn að Loksins góma náðu þig. honum, hann er alltaf á Ítalíu. Nú var hann á Nú var hann laus. Já, en þetta sannar ekki neitt, af því þetta er bara teiknu mynd, þetta er ekki ljós. Það sést að flugvélin þín er vel undir 100 metrum. Já, og eins og ég sagði, ég er búin að vera að fljúga svona lágt, ég sagði það áðan, ég er Já. búin, og þið eru búin að vita það alltaf, ég Já. er búin að fá sérstætt leyfa því En að, við vorum ekki með sönnunargögn. Nú erum við með já, sönnunargögn. en sönnunargögnin eru að ég bað um leyfi af því að ég er svo agalega loftræddur, að ég sagði, má ég fljúga lágt, og þið sögðu já. Hey, ég þarf líka að sýna þér hérna upptaka sem við fundum að þér. Þetta er barnaskólinn í Vestmannaeyjabæ. Já, Sett upp leikrit þar sem þú játar glæpinn. já, er Magnús sonur minn leikur þig að játa hvort glæpinn. það væri Magnús, þannig að, já, Ha, aftur Ég segir þú svart á hvítu að Já.
Þú hafði flogið yfir Vestmannaeyjabæ. Og þú sér þetta á teikningunni frá Héraskópteiknunum, hann teiknaði leikritið Já, og skrifaði inn á hann er, ég flaug lágt. já, Lágt. og ég er alltaf búin að vera, mér finnst eins og að liggja eitthvað meira á baki. Af því að ég er búin að vera að fljúga lágt. Þú ert harðsvíraðasti glæpamaður Íslands. Það er aldrei hægt að ná sönnun að þér. Aðalega því að hann er alltaf á Ítalíu. Já, þú ert hérna, Héraskópteiknarinn okkar. þú ert að sofa hjá líka bara giftum konum. Nei, Villt og hvað galið. er einhver sönnunargögn? Já. Hvaða sönnunargögn hafið þið? Þarna er ef þú flettir þessu, þá sérðu hreyfimyndir Hreyfimyndir. sem Héraskópteiknarinn teiknaði þér að kissa Jófríði, Þetta eru svona svona spýtukallar, spýtukallar. einmitt. konan hans Péturs. Sjáðu Sjáðu þetta. allt þetta. En þetta er ekki, þetta er bara spýtukallar. Já. Þetta er ekki En hvað stendur framan á bókinni? Já, ég hélt framhjá og kisti þessa konu. Það stendur þarna, ég veit það. Já. En Þannig að þetta er svona. Þetta er svona. Takk fyrir. Ok, Vá. þetta var nú gaman. Já, þetta Og var gaman. gott hjá ykkur að spinna. Takk. Já, takk fyrir. Var gaman að þið spunnuð. Heyrðu, næsta frétt heitir veðrið það Já, oftar en ekki viðvörun í gildi í mars. yfir til ykkar. Einmitt. Hvað finnst ykkur um veðrið? Sko, þetta er þetta í raunin að segja okkur að yfir 50% tímans í mars var einhver stað viðvörun í Íslandi. Viðvörun. eða bara einhver viðvörun, er þetta bara einhver viðvörun? Eða einhver viðvörun. Já, Oftar en ekki bara viðvörun í það gildi. gæti eitthvað gerst. Já, Já, einhver geti Hér gerst. var eitthvað við. já, ég var Þetta er til í að fleiri stofnanir en Veðurstofan myndu fara að gefa út svona almennilega viðvaranir. Já, sko. hvað myndir þú vilja sjá? Þú veist, í fyrsta lagi náttúrulega Seðlabankinn með gula vaxtaviðvörun. Já. Já. Appelsínu gula vaxtaviðvörun núna. Og svo, þú veist, ok, ég verður reyndar að tala um eitt. Krónan, Lindum, hún er að fara í framkvæmdir núna. Hún gerði það líka í fyrra. Ok, hún er greinilega alltaf í einhverju makeoveri. Já. What a queen. Og hérna, ég fór þangað. As she As she should. Hún er að reyna að finna sig einhvern veginn. Ég fór þangað um daginn. Ég ert ekki öruglega í Lindum. Þetta er í Það er Lindum, þarna, í Kópavoginum, Já, fyrir það- ofan Smáralind. já, Og nei hérna, það er önnur króna, já það er alltaf, ok, áfram. ok, þú ruglar krónum saman eins og rað framhjóhaldur ruglar Já. krónum saman. Mhm. Og hérna, ég fór hana inn og þetta var eins og stríðsástand. Já, Þetta var rauð viðvörun í krónu. Já, það er næs að vita. Já, hefði verið næst að vita, og bara tómar hillur og bara hlutir sem ég myndi aldrei ímynda mér að myndi tæmast voru tómir. Bara í snyrtivörudeildinni, bara einhver svona plokkarar eða eitthvað sem ég hugsaði ekki að væri keypt svona. Þú fórst það sérstaklega á aðtúa. alltaf setja plokkar að Er það ekki rétt sem stelpur kaupa alveg svona 5 plokkar á viku? eða eitthvað? Jú, og það maður getur bara plokkað eitt hár með hverjum Já. plokka. Já, sko ég fór í fyrra, en kannski er það ekki í Lindum, það er samt líka í Kópavogi, en þá var allt búið einmitt og það var svona stríðsástand líka, nema frosinn veganmatur. Þannig að ég stokkaði upp Já. og ég hringdi í veganvini mína, vegansamfélagið. Þarna hefði til dæmis verið hægt að gefa út græna Græna, ábendingu. já. Græna viðvörun fyrir Já, fyrir vegansamfélagið. Hér er allt til. Já, 100%. Þannig að hérna, já, mér en finnst það rauð góð hugmynd. viðvörun fyrir fólk sem elskar Kjöt. hakk. Já. Það kann ekki Það er koma. ekkert hakk eftir í krónunni. Já, Krónunni við vorum Lindu. 2 gaurar sem komum inn á sama tíma og skildum ekkert hvað var í gangi. Ég áttaði mig enga veginn á því að það væri verið að uppfæra þessa krónubúð. Ég hélt bara að Íslendingar væri að missa vitið Já, í já, smá já. stund. Ok. Af hverju var ekki gefin út viðvörun að plokkarnir eru búnir? Nákvæmlega. Ég fór sérstaklega í The Queen of All Krónas Já. til að kaupa með blokkar og svo bara eitthvað ekkert. Ok, ég bara get tekið við einni pöntinu í einu, nei, kvörtinu í einu. Þið eru að kvarta yfir að við gáum ekki út viðvörun. Já, rauða. Rauða. Við viðvörun. ætlum að kaupa okkur plokkara. Ok, Mér hefði aldrei dottið til hugar þegar þeir eru búnir hér. ok. Er ykkur saman að ég taki upp þetta samtal, þannig að við getum átt að og farið yfir, Þú segir við, er það þú? Þú og hver? bara við á starfsmönnum, nei, á skrifstofu Krónunnar. Hérna, þið eru að leggja inn kvörtun. Og hvað ætlaðu að gera þetta? Sýna þetta ásvöldtíða myndmandi? Nei, bara þannig að við getum farið yfir störf okkar. Getum yfir á ársati krónunar. Jæja, krakkar, nú ætla ég að sýna ykkur virkilega skemmtilega upptöku af kvörtunum sem við höfum borist.
Næsta kortur sem ég spilaði var gömul kona sem fann ekki klósettpappírinn. Gjörðu svo vel. Er þetta ekki alltaf í röðinni þennan? Stoppum þetta. Wow. Átjörlendin, she has gone Úi. way beyond. Best Wow. á svo Já. Ok, Næsta- sjá konuna sem veitum fann klóspapir. Já. Ég skal skynna ykkur hvernig hún fann klósettpappírinn, hvernig viðbröðin hennar voru. Gjörðu svo vel. Ég er það djóka. Já, ég veit það. Herðu, ok, spilum næst. Það kom inn par sem var að leita að smokkum daginn. Sjáu þetta. Hæ, sorry, hérna, smá vandræðalegt. Já, þetta er mjög vandræðalegt. En Við smokkar erum par, sko, þetta er ekki, Við erum ekki, En við erum samt ekki Já, við erum mjög lengi. við viljum ekki eignast börn, Nei. við erum bara að fara varlega. Ok, stoppum þetta hér. Ok, Hilarious. þetta var Bara enda mjög mjög fyndið. entertaining. Og fyrst vorum við bara að taka upp líka kvartanir á skrifstofunni. Núna erum við byrjað að taka upp bara fyrirspurn í Ok, það er búðunum. þetta iconic. Það er iconic. Já. Hérna er maður sem finnur ekki litla stráki sinni í búðinni. Hann kom og kvartaði á skrifstofunni. Á skrifstofunni? Fyrirgeðu, ég bara er í smá panikinu, ég finn ekki strákinn minn, hann er einhvers staðar í búðinni, gætu eitthvað kallað upp eða eitthvað. Stoppum þetta hér. Hilarious. Geðveikt. Ógeðslega Strákurinn, fyndið. ég frétt að hann fannst Hann fannst ekki. Hann er ennþá týndur. Takk fyrir. Hann er í vegandeildin örugglega. Hann er í Fristinum. fristinum. Það tjekkar það enginn aldrei. Heyrðu, og við höldum áfram í fyrirsögnum. Næst er neitar að yfirgefa spítala. Það er spítali í Flórida sem að kona var sjúklingur, en það var ekkert að henni og þetta var fyrir 5 mánuðum og síðan þá hefur hún neitað að yfirgefa sjúkraherbergið sitt Já. og núna er spítalinn að reyna að fá henni úthýst bara svona eins og hún væri leigjandi og er að reyna að fá sýslumann með sér í lið. Vá, ég sko læst að won't leave room 5. Já, ég líka. Months after surgery. Ég var eitthvað, hvað er svona sérstætt að herbyggi númer 5? Ég las það líka. Geðveikt herbyggi. Já. Einmitt. En hún er að spara sér hellings húsnæðiskostnað. En samt í Flórida, jú, ef hún er með tryggingu, Já, námtryggingu. annars er hún að borga bara eitthvað svona 1 milljón á dag. Já. Einmitt. Já, en líka sko, ef þetta er eitthvað eins og Íslandi, þú veist, bara spítala herbyggi, þetta er, it's a valuable thing. Já, einmitt. Einmitt. Ég skil ekki alveg hvernig svona gerist og þú veist, þetta er líka bara svona mér jafn óskiljanlegt og fólk sem flytur ekki út úr íbúðum, svona skvotterar, sko, Já. hústökufólk, Einmitt. er bara, má ekki bara fara inn og halda á henni út, eða eitthvað svona, Má ég ekki bara halda má þessu ég konu? bara taka hana Ekki út? bara taka nú. Get ég ekki beitt þess að konu afli? Já. Nei, sko, af því að hver, af því að ég hugsa að starfsfólk eru örugglega bundið einhverju, þú veist, að það með ekki bera sjúklinga. Nei, en það eru Allavega læknanir. já, en það eru samt starfsfólk á spítalum sem má yfirbuga, sko, Alls konar svona öryggis. Já, ok. tengda hluti. En líka bara eftir 5 mánuði, er ekki einhvern tímann búin að koma upp hugmyndin eitthvað, syngjum í Já. lögregluna, Já. látum fjarlæga hana. Já. Einmitt. Og bara Já, þú einmitt. veist, getur maður gert þetta allstaðar, skilurðu, bara get ég verið bara í 5 mánuði inn í IKEA, eða þú veist, það væri væntanlega búið að rífa mig út. Þau geta reynt það. Ég geta reynt það. 150 kíló maður, það er með að reyna. Sterkast Já, líka, einmitt, það er það sem ég hugla. Mér finnst að þú ættir að Að reyna reyna. það. Ef það er einhver sem gæti bara verið eitthvað marið einhverja menn af sér, þetta þú veist, ég er við það kæmi einhver, ég væri bara, já, og myndi, þú veist, draga Já, mig fyrst, já. skilur. En þú veist bara, ég skil ekki þessar reglur, af því þetta er líka svona fyrir hústökufólk, er eitthvað bara, einhver sest að í íbúð og vill ekki fara og það er bara eins og það sé ekkert hægt að gera í bara ár oft og bara maður tala um lögregluna, það er bara ekki hægt að gera neitt. Nei, einmitt. Og þannig ég skil ekki hvað, það er eins og það sé eitthvað skýra reglur um þetta, þú veist, má ég bara fara inn á leikskóla og aldrei Ég fara? myndi ekki verið að leikskóla. Úps. Herðu, fyrirgefu, hérna, börnin eru orðin hrædd. Ég aftur ítreka, ég vil ekkert með þessi börn hafa Nei, að gera já, þú er búin að segja það, en og bara helst vera bara hér í þessari álmu þar sem þau eru ekki. En ég ætla ekki að fara. Sko, við erum búin, foreldrar eru þarna að kvarta
Já. og við erum búin að vera að reyna að segja þeim að þú sért starfsmaður. Við erum í þínu liði, Já, skilur, við já. erum Við búin að viljum alveg reyna gjarnan í- Ég hafa kann þig, sko. virkilega vel að með þetta. Já. Það er Virkilega. nú er börnin vilja fara. Þið Einmitt. þurfum að labba þessa álmu til að fara Já, hérna inn og í þú- leikherbyggju Og ég er algjörlega tilbúin að færa mig út í horn til dæmis og standa út í horni Já, á það meðan er börnin einmitt- fara framhjá. Einmitt, það er einmitt þetta með hornið, sko. Og ég er til í að setja á mig svarta kublinn og svarta hattinn og þannig að ég sjáist minna Já, einmitt. meðan ég stend út í Við- horni og Einmitt, við vorum ótrúlega til í að prófa það uppnámið Og og þau eru bara aðeins þau hræddari eru þá, sko. einhvern veginn hræddari og sérstaklega þú ert Mhm. einhvern veginn í horninu í Mhm. köflunum og með litla hérna með stafinn stafinn og eldinn. og eldinn. einmitt. Það sést eiginlega betur í þig. Mhm. Þú ert með Það var eldinn, jafnvel betur að já. slappa eldinum, skilur við, Já. en við bara, að því við erum búin að prófa ótrúlega margt, við viljum gjarnan Ok. hafa því hérna okkur. Og ég er fullkomlega til í að koma til móts við ykkur. Ég vil og mun ekki fara. Nei. Mér finnst voða gott að vera hérna inn í þessu herbyggi þar sem, og ég veit að börnin leggja sig hér. Já. Ég er búinn að búa til svona hjól sem ég get sko togað sjálfa mig upp. Þannig að ég er upp í horninu, Já. í kublunum mínum og get verið þar með að börnin leggja sig. Þú ert alveg ótrúlega handlægin. Mhm. Það er alveg fullt af einhverjum svona íbúðum sem þú getur bara kannski gert upp og svo getur bara komið í heimsókn. Sko, þetta snýst ekki um hvað ég get. Þetta snýst um að ég vilji vera hér Já. í kublunum með svarta hattinn Já. og börnin, þau mega vera og Já, þau þurfa að vera. Þau sko. þurfa að vera. Það er svona smá líka, Og það ég er svona vil kannski ekki- það sem við erum sko að Já. lenda því þau þurfa að vera hérna, Mhm. þú vilt vera og við Mhm. viljum hafa þig hérna. Mhm. já, En og það er en veistu, aftur ég þetta líka bara, þú veist, þegar þú ert svífandi í hornum Já. yfir börnum. Já, Þegar þau ég veit að ég get verið stundum svolítið hávær, þannig ég er algjörlega til í að hvísla bara Já, þú hefur allt sem ég segi, já. og vera að hvíla sig. Og Þú bara- hefur sýnt Já. fram á einmitt, það. Já, og bara já, hvísla það sem ég segi yfir börnin meðan ég er upp í horni í kublunum með stafinn og eldinn. Já, sko, við viljum náttúrulega bara, þú ert svo lausna með þær og það er þess vegna sem að við erum viljum hafa þig, Já. skilu, það er alltaf, þú ert já maður og Já. þannig að, hérna, Mhm. Klippum við á foreldrafund. Já, sko, dóttir okkar er, já, það, já, einmitt. Við sko, mér finnst já, erfitt að tala við trúnaði þegar hann er hérna. já, einmitt. Hann sko, Ég púsla. Já, hún er reyndar ótrúlega góð að slá. Takk fyrir. Æjæjæjæjæjæjæj. Heyrðu, og það eru vondar fréttir fyrir presta og Mhm. aðra guðsmenn, en nú er ljóst að þeirra störf muni leggjast niður á gervigrindinni, af því að það eru núna sprett okkur svo gorkúlur heilög AI spjallmenni, þannig að fyrir bara $2 á mánuði er hægt að tala við Búdda eða Jesú eða Vishna kannski. Sko, það sem er áhugavert við þetta er að þetta er fáránlega vinsælt. Og þetta er Ég sko, skil, af hverju? já, í rauninni, en það er, fólk er að sko hlaða sig niður eða kaupa fyrir áskrift af því að fá aðgang að bottum sem sko eiga, þetta er annars vegar skipti í sko bottar sem eiga að vera guð eða eiga að vera sko, svo líka hægt að tala við bara einhvern sem er staðgengill guðs eða einhvern sem er, Hann komst ekki í dag, Já, hér já. er ég. þetta Það er, getur komið sér áskrift að staðgengli. já, Ef já, þú veist að Guð Já. AI er til, en þú er bara eitthvað, ég vil tala við bara, staðgengill. ég vil tala við séra Friðrik Já. AI. Og svo er þriðja tegundin er bara botti sem gefur sig út fyrir að vera mjög fróður Guðs tengd málefni. En Skilur, það hann er gerður til til konur skal. sem allir ekkert láta hrútskýra fyrir sér. Já, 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 einmitt. algjörlega. Og svo getur við fengið botta sem er hrútskýrari, sem er mjög góður í að, nei, en þannig að þetta er svona skalinn á því hversu mikinn Guð þú vilt fá inn í lífið þitt og hversu mikið þú En treystir. kosta þér allir jafn mikið? Já, ég gerir ráð fyrir því, en þú kannski ert meira skeptikal manneskja, þannig að þú færðir bara, þú veist, áskrift af því sem er bara mjög þekkingarmikill Guð, en ef þú trúir því bara að Guð, Já, ef ég get fengið Guð á sama verði og einhvern sem veit bara mikið Guð. já, Það er náttúrulega alltaf að fara að velja Guð. þá myndur þú Já, velja ef þú Guð. trúir Ef þú mjög sterkt á Guð. Já. Líka bara ef ég trú ekki. Já, já, já. Eða þú veist, Það það ge- er já, já. ekki betri dýl. Það Jú. er betur því. Einmitt, Við sjáum það öll. Já, Við sjáum það öll við hér sjáum á þetta það. borð og Algjörlega. þetta er miklu Algjörlega. betri Er dýl. þá katholismi ekki betri dill heldur en lútherismi? Af því að
kaþólikkar hafa páfann Já, og hann þú veist, staðgengill Já. Guðs og jörð. Það Já. ekki þannig fyrir lútherstrúarmenn. Nei, einmitt. Nei. En Og myndi maður, kaþólikkar hafa miklu betra aðgengi að sínum presti og geta farið Já, í já. one-on-one samtal. Og skrifta, sko. Við sjáum það allir við þetta borð. Það Algjörlega. er Já, betri og dýll að ef að menn að glíma við einhverjar annarlegar kenndir líka Já, kaþólsku kirkjunnar, þá miklu. ég held að það sé ekki Nei. eitt sem að gerast. Nei, það er rétt. Við sjáum það allir þetta borð. Við sjáum er það ekki- öll. Sjáum það öll við þetta borð. Það er ekkert annarlegt að gerast innan kirkjunnar. Ó, vá. Heyrði, haldið að ég sé ekki bara í beinu sambandi við Guð? Nei. Já. Vá. Ég borga $2. Það er bara tekið af kortinu mínu mannalega. Já, bara til kirkjunnar. frábært. Nei, til Guðs bara. Æðislegt. Ég treysti mér ekki alveg að fara á þann stað hins vegar. Nei. Fáðu kaffi? Já. Og við getum rætt saman hérna kökuboðið Já. sem við ætlum að halda fyrir Já. kirkjuna. Ég fekk bara áskrift að staðgenglinum. Mér fannst það of einhvern veginn intimidating og mikið að fá bara Guð beint. En það er miklu betri í dýl. Það er það. Ég bara var ekki einhvern veginn tilbúinn að fara í beint samtal við Nei, það stóra er náttúrulega kallinn. ekki allir jafn tilbúnir og ég. Nei. Ég tala nú bara við hann, séra Jón hérna sem þjónar okkur hérna, hann er nú alveg nógu, Já, þú ert og ég borga ekkert fyrir það. Nei, einmitt. Þannig að- Ég er að borga honum líka. Nú, $2 á mánuði. þú borgar Jóni $2 á Hann mánuði. tekur bara á kortinu mínu. Mhm. Nú, Ég er að gera það líka. Ég er í áskrift. Ég er í áskrift hjá honum. Býtu, og Ég er í premium. Jón premium. Já. Jón, Mhm. ég hef ekkert fengið að frétta neitt af því. Er það, hvað? Þú ert í free trial. Hann les nefndum auglýsingar fyrir þig, eða ekki? Jú, eða þú veist, já. Sæl, ég vildi bara láta þið vita að það er útsala að byrja í IKEA Já. og ég veit að það er búið að vanta nýjan skáp inn í herbyggið Já. þannig að þú getur drifið þig kannski bara um helgina og keypt skáp. Ok, takk Jón. Guð blessi ykkur. Já. Takk Er fyrir. þið sæl? Jón. Ég held hann væri bara svona, er þetta auglýsing? Já, Ég þetta held eru að hann var svona auglýsingar. almennilega Já. alltaf að segja mér, Þetta er alltaf IKEA. þetta er nefnilega alltaf Þetta er vikið, en alltaf ég IKEA. er búin, Þannig að við erum að borga fyrir alveg premium laus við þetta, áskrift. þannig að við borgum Mhm. bara $2, hann rukkar í $. hann er fyrir $1 með Jón, já. Júklingalæri réttur mánaður eins og veitingastaðnum IKEA. Frábært, já, takk Jón. Já. Þetta er, Guð blessi ykkur. Þetta er líka alveg mikið af auglýsingum. það er mjög margar Já. auglýsingar. Hann er alveg á 2 á mínútu. Hann er alveg á nóttunni heima, hann vekur mig einmitt Já. á 30 sekúndur. Alls- Hann var að gera þetta um mig, þess vegna fór ég að borga, sko. Þetta var óþolandi. Ring, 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 ring. Já, halló, Sæl, Jón hérna. sæll Jón. Ég vildi bara láta þið vita að Billy bókahillunar eru Já. komnar í IKEA aftur. Það eru búin að vera frá í smá stund, en Takk. Billy bókahillunar eru komnar í IKEA aftur. Jón, mér langaði aðeins að ræða þetta hérna, svona premium áskrift, Já, er það eitthvað sem að stendur mér til boða? já, það stendur þér algjörlega til boða. Það kostar Það er með $reikning. Það er með dólar, ég er ekki með Já, ertu með bandarískt kreditkort? Nei, alls, ég er bara íslenskt kreditkort. Jæja, ok, þú þarf kannski aðeins að skoða það bara, en fyrst að ég er með því hérna, þá Já. kannski minni ég þig á að Klappstorp sófinn sem þú varst að skoða á dögunum, Já, hann er núna á 20% afslætti af Takk. því að rýmingu. takk Jón, Ok, takk. viltu Já. setja spíkar aðeins Já. og halda fyrir eyrun? Guð blessi ykkur. Guð blessi þig, Jón. Takk, Guð blessi Takk. þig. Mamma mia. Ég er svolítið stoltur á næstu fyrir sem Ok. ég bjóð til. Hún heitir Olla, Ah, en þetta er eins og auglýsingin. Mhm. Já. Þetta er ekki með Stefán Premium. Já, já, já. Þannig að Kólas. Kólas premium. En Helen Sille sem er frambjóðandi til borgarstjóra í Jóhannesarborg bráða það ráð að snorkla í skemmtri götu sem sprakk fyrir 3 árum Mhm. í hverfi í Suður Afríku. Það sprakk vatnslagnar og síðan þá er bara búið að vera vatnana og hún tók snorklbúnað og fór í svona blautbúning og þannig er hún. Icon site. Hún er alveg... Þannig Já, fór hún þetta að er ekki snorkla. hárið hennar, þetta er Þetta snorklgræðir. er snorkl. Ég held að þú væri með svona neonhár. Já, ég líka, ég var eitthvað vá. Já, mér fannst þetta það er alveg smá svekkjandi að þetta sé ekki hárið hennar. Já. Já, þetta. En ok, mér finnst þetta geggjað og ég vil bara sjá þetta meira á Íslandi, sérstaklega núna tengt kosningunum. Ég ímynda mér, þú veist, hvað væri þetta á Íslandi? Þetta væri að Einar eða eitthvað myndi fara inn í einhverjum svona grunnskóla og fara í einhverjum svona sveppatíns. Sveppatíns, Eða eitthvað svona
myglutengt, eitthvað svona, Já. ekki fara að kafa í götuhólum heldur, Nei, sko, nei. Já, skafa myglusveppi. skafa myglusveppi og búið í pítsu. Já, gefa börnunum það í hát. Já. Stefán Gunnlaugur er æstur að leika senur í dag þar sem að fullorðnir menn sem að eiga ekki erindir innan börn. Svona maður í grunnskóla og svo kemur hugmyndin. Já. Ég er alltaf það. Smá eins og Já, karl nei, þetta er bara því... Þetta er bara að hugsa í lausn. Já, já. Þetta er bara að mæta og ætla að fá kosningu og sjá tækifærin í... Algjörlega, sko, mér finnst stöndin á Íslandi yfirleitt vera frekar svona léleg, sko. Þetta er bjarna baka köku. Já. Já, hvað stönd líka er það? Þú veist, það er bara kallmaður sem er einhver svona harður leiðtogi, er mjúkur. Já, það er stöndið, sko. Gunnlaug þolir ekki að sjá mýkri hlið kallmanna. Ég vil karla. Ef að Gunnlaug, það sem að Gunnlaug hefur oft sagt við mig í skilabóðum og símhringingum sent á nóttunni, ef að ég vil mjúkan kall, þá tala ég við kettlingu. Hún segir kettling. Já, það er mjög Hringir gunnlegaðilegt. stundum, hæ Stefán minn, ég er hérna að heima hjá mér. Langar fyrir að segja ef mig langar í mjúkan kall þá tala ég bara við kettlingu. Æ, beð heilsa Hófi. Ég hef aldrei fengið þetta símtal, en ég hef fengið þetta voice, sko, frá Já. Gunnlaugi. Ég er mann með börningið. Ég er ekki e-mail frá mér. Til þess er málið varðar. Ef mig langar í mjúkan kall tala ég bara við En kettlingu. svo skoða ég, sko, hverjum er að senda þetta á, þetta er bara tú allir í símaskráði. Já, maður bara að koma sér í framfæri, sko. Já, nei, sko, hérna, ég er all for svona stöndpólitík og vil sjá bara meira af því á Íslandi og hérna... Meiri bara karlar í grunnskólum. Já, eða leikskóla. Hæ, ok, ég er með bara eina ósk og ég bókaði ykkur á fundina þeir eru leikskólastjórar á stærstu leikskólum í borginni. Ég er náttúrulega að reyna að verða borgarstjóri og ég var að hugsa hvort að ég mætti livestreama mér í 7 daga fastan inn í kassa inn í leikskólanum ykkar. Og við getum kallað þetta kannski Einar í kassanum eða eitthvað svona og ég bara segja ég fer ekki héðan út fyrir en það er komin mannsæmandi laun fyrir leikskólastjóra. Já, þannig þú ert bara fyrir stjórana. Já. Já, ok, já. Ég meina við fyrir leikskólastjóra. Já, við myndum gjarnan vilja fá hærri laun, bara við myndum ekkert endilega vilja hækka ykkur önnur laun. Nei. En þarna kæmi svo vel. Já, fyrst þú setur þetta svona fram, mér fannst þetta ekki góð hugmynd. Fyrir en einmitt þetta, þessi Algjörlega, já algjörlega, þetta er náttúrulega bara fyrir stjórana, Já, sko. og þú náttúrulega sem verðandi kannski stjóri, þú Vonandi. veist hvernig við Veist hvernig við stjórnum stjórnum. Ég myndi gjarnan vilja hafa þig hér í kassa. Já, ég meina leikskólastjórar, tilvonandi borgarstjóri Stjórar. og ég verð í kassanum í 7 daga Já. inn í leikskóla Og mér finnst þetta frábært. og má ekki fara út sama hversu mikið ég bið og grenja og bera á glerið. Og hleypa oss fram 2 daga. Hleypið mér út! Einar, þú varst búin að segja skýr fyrir mig. Mistök! Nei. Þetta voru mér, ég held að þetta yrði gaman. Einar. Þetta snýst sko launakjör okkar Já. leikskólastjóra og við ætlum bara að halda þér í þessum kassa í 5 daga viðbútt. Við viljum gjarnan hækka launin okkar og þetta er eina sem við sjáum í stöðinni til þess að hækka launin okkar. Ok, en ég gerir nýtt tilboð fyrir ennþá betri laun að þið hleypið mér út úr kassanum. Nú ertu bara að tala einhverju örvæntingu, Einar, þetta er ekki... Fram á 30. Ég er með nýtt tilboð að því ég er komin út, þið hleyptu mér út Eftir 5 daga. eftir 5 daga. Mig langar að reyna aftur, að ég hef greinilega náð að samfæra ykkur að hleypa mér út. Ég það var bara komin ólíkt. Þannig að við reynum þetta einu sinni enn. Ég verð í 14 daga inn í kassanum. Ég gef ykkur ennþá betri laun ef að þetta tekst. Einar, við vorum... Og ég verð í 14 daga, engin föt. Einar, ég vildi ekki leiðbeilaði með að þú værir ekki í neinum fötum. Ég er mjög glöð að þú gerðir það sem ég var hann í fötum. Ég hugsa fyrst, ég ætla að vera í fötum. Svo þurfti maður að hæta hana, gera stærra. Það er æðislegt. Og síðasta fyrirsögnum okkar er minn maður.
Aftur? Aftur hún, já. Ég er sammála. Hún er minn Ég er maður. minn maður líka, en það sem á að vera hérna, það Já. er írskur maður á 50-aldri. Það er minn maður. Það er, Af því að hann er sem sagt- ekki kjalli. og alls ekki, af því að hann fór upp á orustuþotu Heyrðu, bandaríska ég sá með þetta. öxi og skemmdi vænginn. Þetta er það Þetta er harður maður. þetta er það sem við erum að tala um. Þetta er ekki Já. mörgum maður. Hvað, hann fór upp á orustu þóttu Já, og var með öxi og var að berja í vænginn og skemmda hana. og bara, þetta var af því að hann er á móti Bara stríði. hann elskar stríð og vildi taka þátt í því með einhverjum hætti og... Ó, Nei, af því að hann er á móti stríði ok, og... það er alveg smá hot. Já. 50-aldri, þá er hann hvað? Rúmlega 40. Já, já. Fyrirgeðu, Já. ég skrifaði minn maður að þetta átti að vera maður fyrir Gunnlöðu. Já. Takk. Harður engin kelling. Herður, já, engin, Engin kelling. Nei, einmitt. Ég meina, ofbeldi leysir ofbeldi. Þetta er náttúrulega ekki ofbeldi, hann er að ráðast á vél. Það er rétt. Hann er eyðilegging. Þetta er Rage Against Ég the þekki einn Machine. ryksuguróbot sem væri mjög sár að heyra þetta. Já, ég byrði þetta að hugsa um Nei, einmitt, en hérna, einmitt, þannig að hann hefur komið sér, þú veist, þetta er alveg mission, því þú veist ekkert eitthvað, hérna, að labba og svo veist eitthvað, heyrðu, þarna er orustið þóta. Nei, þetta er búin að plana. Hann er búinn að Hann er búinn að plana þetta. Já, Mér finnst gott að hann hafi endað á öxi þótt hann hafi verið að plana þetta geðað mikið. Já, Af það því er að öxi er svo lítið, þú veist, Miðað við það er orrustuþotu. engin verkefni í dag, en allir ég fullur sem mjög verklegur maður, sem að bara öxi getur leyst. Jú, höggva tré, Já, ok, er vélsög ekki til? höggva haus. Er vélsög ekki til eða guillotine? Já, það er meira svona þetta, þú veist, Kannski gleymdur í líkamlega. gíatínunum heima og ert bara með Já, öxi. það er það sem ég er að segja. Þetta, ef maður planar vel, þá þarf maður aldrei öxi. Ég skil. Já, en samt, jú, út af þú getur verið með hann í veskinu. Já. Mjög stóru veski. Já. Mjög stór Ef þú veski. Þetta er mjög- ráðast á orustu þóttu, þá ertu ekki með einhverja litla, eitthvað svona, jæja. Nei, en þú veist, þú getur verið með hana svona í bakpoka Já, eða eitthvað, án Reyndar er þess líka að... vélsögin. Já, ok. já, einmitt. Herri, ég held að við sleppum því að spinna þessu senu. Af því, ég hef bara komið nóg að því að heyra ykkur tala um exir. En við ætlum í næsta lið og þetta er spurningakeppni. Ó, Besta svarið vinnur og Stefán, má ég heyra í bjöllunni þinni? Oing, oing, oing. Gunnlaug, má ég heyra í bjöllunni þinni? ding dong hottie. Og aftur. Ding dong hottie. Og Hverju? Já, ég veit það ekki. Ylva, má ég heyra í bjöllunni þinni? Já, ding! Ok, ykkar voru bara, getum við heyrt bjöllunum þess eftir hjá þeim? Já, má ég heyra í bjöllunni þinni? Já. Ding dong hottie. Ding! Ok, mér finnst Okkar er alltaf bara svona venjulega bjöll. bjöllur bara eins og, þú veist, sem maður geti keypt. Já, algjörlega. Klárt. Og þetta eru fréttir af D.V.A.F. og þetta eru fyrirsagnir og þið eigið að segja mér hvað er að gerast í þessari frétt, hvað þessi maður er að tala. Og það er bara besta svarið, ekkert Besta endilega svarið, réttasta. já, ekkert endilega Já, já. réttasta. Má stela? Það má stela. Ok. Ég, Ó. takk Gunnlaug. Fyrirgef. Ég nenni ekki neitt að fara í fangelsi, segir Daniel, hvað er hann að tala? Ding dong hottie. Hvað? uh, Hann er heitur. hann nennir ekki neitt að fyrir fangilsi út af því að hann er sippinn. Út af hann er alltaf, hann er svo þreyttur. Nú ertu að reyna að höfða til dómarans. Nei, út af hann nennir ekki bara út af því að, þú veist, út af hann er bara, þú veist, hann er bara latur. Mjög gott. Eru fleiri svör? Bjallan. Já. Og þetta er náttúrulega bjölluna. Boing, oing, oing. Já. Hann nenni ekki neitt að fara í fangilsi af því núna er svo mikið vesen að fara í fangilsi að þú þarft að koma með niðurskurðinum, þú þarft að koma þér náttúrulega sjálfur með strætó. Eitthvað svona, einhver ádela á kerfið. Eitthvað. Já, einmitt. Ef að, sko, ég get alveg að hugsa mér það að einhver ádel á kerfið hefði verið mjög skemmtilega að heyra þarna. Einhver góð ádel á Einhver kerfið. góð ádela á Það kerfið. hefði verið virkið. Ding! Ég held að þetta sé leiðilega, ég held að þetta sé eitthvað svona, ok, nei, þetta ára að fyndi svar. Hvað segðu bara? Þetta er eitthvað svona, ég nenn ekki í skuldafangelsi og kaupa mér íbúð og þetta sé svolítið. Hann er óvinalegur svo góð til að vera glæpon, sko. Einmitt. Þannig ég held að þetta sé eitthvað, ég ætla ekki að kaupa mér hús, ég ætla ekki að ferri, ég held svolítið. Já. Herru, 5 stig til Gunnlaðar fyrir Sibbi. Sibbin strákur, hún þekkir dómaran.
Ég er Seppin strákur. Rétta svarið er þetta, hann er í eitthvað svona 5. sæti hjá Sjálfstæðisflokknum í borginni og selur áfengi á netinu. Hann er glæpamaður. Hann er Hann er glæpamaður. það hefði ég getað En sjáðu sagt hvað hann er vingjarnlegur. Já, en sjáðu, farðu hans neðar, sjáðu fötin hans. Já. Þetta eru sjálfaföt. Þetta eru sjálfaföt, Þetta eru já. sjálfaföt. Já. Geta sagt það, Heldur já. betur, já. Heyrðu, ok, og næsta. Gúrkutíð. Gúrkutíð. Ari Edvald hneykslaður. Bara skemmdarverk hvað er Ari Edvald að tala. Já. Hann er að tala hérna listgarðinn í, ég veit það ekki maður, hann er að tala hérna Ásmundarsal og hérna hann fílaði þetta þegar það voru engin listaverk hana. Guðir, haltu áfram. Þú ert alveg, þú ert svona, hefur þú séð mýmið hann að gullgrafarann sem að bara Þetta er ógeðslega erfitt. Já, hann horfir á list sem skemmdarverk. Hann vill bara heim með einhverju list. Er pointið mitt. Þú mátt svara. Ding dong hotti. Hann er hneykslaður út af þetta er bara skemmdarverk út af hann vildi eitthvað meira. Hann vildi hryðjuverk. Hann vildi, skilurðu, þannig að hann var að hérna, það var graff. Hann vildi hryðjuverk. Hann graffaði einhverja strætó. Hann vildi sprengja strætó. Það er svona stendur bara skemmdarverk. Hann er hneykslaður. Það er mitt svar. Ég ætla ekki að svara, þetta var svo gott svar. Ég held að það sé bara 10 stig fyrir Gunnlaugu þarna. Já! Ég samt held ég að við lesa þessa frétt en ég man ekkert. Nei, Þetta er sem sagt, hann var að keyra niður þarna fram á Vínbúðuna þar Austurstræti og taka myndir af listinni, þú veist, strætómynd, sundlaugmyndunum og var eitthvað, má ekki leggja það hérna. Já, hann vildi sprengja. Hann vildi sprengja. Já. Næsta frétt. Einar varð fyrir vonbrigði með unga fólkið. Þetta var bóla sem sprakk. Hvað er hann að tala? Já. Bara hérna, hann hefur verið í, Einar var í skólaheimsókn. Hann var ekki boðinn en hann var í heimsókn í skóla. Já, Einar var í klassa í skólaheimsókn. Og hérna, og var að pota í andlit eins og hann gerir. Og hérna, og fekk frussa grefti yfir sig, sko. Það var þessi raunbóla. Já. Ding! En Já. sko, ég vil segja þetta sé Einar Bárðarson. Og hann er bara einhver svona ennþá vonbrigði yfir að skímósi ekki. Að ná einhverju, þú veist, comeback eða eitthvað svoleiðis. Ég hefði hugsað Einar Bárða, sko, nýkominn frá Tyrklandi. Já, með hárugreiðslu. Með einhverju sýkingu hárinu. í hárinu, sko. Já. Og hefur verið að pota of mikið og... Já, ég held að þetta var klárlega Einar Bárðar. Ég held að þetta sé Einar Kárason. Já. Og Einar Már. Já, þetta er rithöfundadeila. Þetta er rithöfundadeila. Byrju, ég heyrði yngri bjöllu. Ding dong hotti. Þannig að það er í rauninni tvínar. Já, ekki Einar heldur tvínar. Einar var vonbrigði með unga fólk. Þetta bóla sem sprakk. Þeir eru bara að tala sjónvarpið. Þeir skrifa bækur og bóla Þeir tala internetið. Internetið var bóla sem sprakk. Já. Heyrðu, 2 stig fyrir Stefán Gunnlaug, 2 stig fyrir Ylfu. Fuck off, hotti. Hotti er að rústa. Ok, mjög gott. Kári nefnir eina af hetjunum sínum í íslensku samfélagi í dag. Hver er sú hetja? Ding dong hotti. Já. Það er væntanlega hann sjálfur. Það er bara engin önnur hetja sem kemur til greina, myndi ég segja. Sko, ding, ding. Já. Ég les greinlega mikið á DFF, en ég held sko að við ætla að svara réttu svari, þá held ég í alvörinu að það sé Inga Sæland. Það er ekki Inga Sæland, en þú ert ekki langt frá. Nei, það er einhver svona, það er hún hinn baráttuhetjan. Já, það er hún Sólveig. Sólveig Anna. Já. Ok, Inga Sæland hefði verið betra. Já. Því að hún er einmitt. Kári Stefáns og Inga Sæland, aftur að hún er hetjan hans. Sko, hérna, mamma mín hefur stundum setið fundið með Kára og hún talar hvað hann er áhugaverð persóna, sko. En hann er svona típa sem man eftir þegar hann þarf einhverju frá þér.
og svo horfir hann bara framhjá þér og man ekkert eftir þér þegar hann þarf ekki að tala við þig, sko. Hljómar dálítið eins og Stefán Ingvar. Já, trú. Þannig að ég hugsa að nefnir eina af sínum hetjum í íslensku samfélagi í dag. Einhver sem hann þarf að fá lánaðan bíl hjá. Já, eitthvað svona. Það var í viðtali á Sölva Tryggva Getur og var eitthvað. Sko, Sigurður nágranni minn, hann er einn af mínum hetjum. Ég er nefnilega að fara til útlanda og hann er svo góður að vökva blómin. Já. Það er mjög gott. Þetta er eitthvað svoleiðis, sko. Já, mér finnst þess að það eigi að vera eitthvað gott svar hana. Já, það er bara komin ágætt svör. Ok. Segir hann með vonbrigðum. Jakob hættir sem aðstoðarmaður Þorbjargar, ég get ekki hunsað það lengur. Voru Hvað engin stig getur- áðan? Nei, engin 0 stig. Það var svo lélegt. Já. Já, þetta var ekki besta lótan Nei, ykkar. alltaf leið. Það er allt í lagi. Setting. Já, sko, hún Þorbjörg, hún er með svona, hún svitnar svo svakalega í lóunum alltaf og efri vörðinni og það er svo óþægilegt því hún er að tala, þá svona frussast oft á Jakob og hann er sýklarhræddur, hann Jakob, og hann finnst óþægilegt þegar hún er svona eitthvað snertan, eða þú veist, ekki óþægilegt hátt, bara svona. en hann gafst upp, hann sagði bara, hér eru mín mörk, ég setja hér, þú ert búin að bleita mig og mikið með svita. Ding dong hotti. Já. Ég held að þetta sé ást sem hann gat ekki hunsað lengur. Í garð Þorbjargar þá? Já, þannig að hann vildi, það er eina sem kemur til greina í rauninni og því að þú mátt ekki vinna með einhverjum sem Skotin í. skotin í. Það er Þess vegna vinn ég sjálfstæð. Ég er skotin í allum. En hatar sjálfa þig. Já, en þetta sjálfa mig. Ok, þannig að- doing. Já. Hann lendi í því að risastórt það orð við það fór að vinna á skrifstofunni og Þetta er í... búin að vera að hunsa í svo langa tíma að hann gat ekki lengur verið að vinna hana af því það, svona stórt er það með hendur og fætur. Þetta er stórkostlegt. Þetta var- 3 stig fyrir Stefán og þetta verður ekki lengra hjá okkur í dag. Ok, Þetta var mjög skemmtilegt, gaman að vera með ykkur.